Helo pawb, a heddiw da ni'n mynd i cario ymlaen hefo hwn, Minecraft sign, y scene Minecraft. Mae bod yn ddistaw achos dwi'n gwybod beth i dweud. Dyma ni. So, beth arall gael wneud? Dwi'n mynd yn ôl i fyma i gweld sut mae dynion eira wneud. Go on! Go on! Yeah!
Mm. Ready? Yeah. Mm. Yay! Yeah. Oh. Uh. Oh. Yeah. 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 Carlos. Nani? Ja. Zullen we die wumma? Yay! Ja. Nani? Ja. Did you within beth yn weithio? Yeah. The answer just need him. Tony. Yeah. Hmm. Dwi'n mynd i trio gwneud hyn. Dwi ddim yn siŵr os mae hyn yn mynd i gweithio yn y dream.
Ie. Na, ti ddim yn meddwl dwi'n gallu gwneud hyn. Iawn. Iawn. Gwely. Beth arall? Dwi'n meddwl dwi'n gwybod beth i gwneud. Iawn. Ac hwn hefyd. Iawn. Iawn. So fe... Dwi'n meddwl I wneud hwn. Gwynebu ffordd yma. Rhoi hwnna fyna. Iawn. Rhoi hyn o 2. Iawn. Dyna ni. Hwnna'r 3. Na, I roi hwn 1. Three. Whoops. Iawn. Green olaf. Eisiau cael coch rownd fyma. Dwi'n mynd i roi hwn ar 4. Fydden i'n hoffi os mae hwn yn gweithio.
Iawn. Mm. Rŵan. Na. Hwn yn fyma. Dwi'n mynd i push hwnna i roi hwnna ar. So ma'n cael ei ymlaen. Iawn. O. Hwn. Unwaith. Iawn. O, mae hwn fel hynna hefyd. Cyrraedd yma. Iawn.
ni a rŵan dwi'n gadael lle um, ah, dyna ni. Iawn, a'i mynd o fyna. So, gobeithio ti cofio a ta-ta.